fois, un papillon se pose sur un doigt en silence, comme si c'était une fleur. Il n'y a plus besoin de parler alors, ni d'écouter. Il n'y a plus besoin de respirer. Juste de sentir sur ses joues la légère brise qui effleure, qui tient cet instant en éveil. Et regarder patiemment les millions d'années qui se logent dans ses ailes si frêles. Si on a su disparaître suffisamment, les ocelles vibreront comme des mains qui applaudissent pour dire merci. Puis, comme des mains qui remuent pour dire adieu, avant de s'en aller tranquillement, remercier une autre fleur. Gorgine Valou-Georgis. Le pianiste penche au bord du voyage. Il se dandine, mal assis pour mieux se retenir. Un arbre, tout sourire, est couché devant lui. Du bout des doigts, les grosses mains l'écoutent. Là-haut, ça ferme les yeux, ça retarde. Et puis d'un coup de rein, il se décide. Il tombe à deux battoirs sur l'arbre chanteur qui sursaute. Une allure aux 100 doigts vous traverse. Mais non, la paix revient si doucement que ça fait mal au cœur. Tous les regrets dans une caresse aussi lente qu'un troupeau de chats suspendus dans l'herbe haute. Le voyage a repris. Ça cogne au cœur, ça trébuche. Il pleut de vrais sanglots comme à l'instant de se quitter après une guerre d'amour de 15 ans. Tout le corps est piano. C'est la fibre qui n'en peut plus sous les étirements nocturnes. Qu'il cesse d'y revenir, le salaud, de revenir sur la douleur crispante des bémols. C'est ça, oui, oui. Je préfère ta rafale, et ta rafale encore, en remontant de l'ombre au clair jusqu'à faire sonner l'os, encore l'os et même l'osselet. Nous l'avons, en rêvant, madame, échappé belle. Encore un chagrin qui n'aura fait que passer. Pour dormir, c'est maintenant. C'est à la main gauche, pendant que la droite descend du ciel sans se poser. C'est à gauche, là-bas, sourdement, que ça touche à la gourmande nuit des ombres. Touche à la gourmande nuit des ombres, à la gourmande nuit des ombres, et silence. Ludovic Janvier, La mer à boire.
C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Gouttes de pluie et grains de sable, l'éclosion d'un bourgeon, la branche qui tombe, l'avancée d'un nuage dans le bleu. La nuit se brise à l'horizon, un vent plus léger que les autres. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps, l'heure mauve, les glaces qui se rompent, la lumière de midi, une secousse, l'ondée vive, le sol craquelle. C'est le murmure d'une forêt, le bruit du monde, l'écoulement du temps, l'écoulement du temps. Une feuille tombe nue comme s'égrènent les voix dans leur solitude. La neige nourrie de vent siffle dans le désert de froid. Quel silence sous nos pas soudain se fissure. Écoute, la lumière se pose sur ton visage. L'âme des choses ne laisse sa trace que dans le silence, entre l'automne et l'hiver, hier et demain, entre les étoiles, les nuages et chaque goutte de pluie. Écoute le chemin qui s'ouvre dans ton cœur, et ta main cherchant une autre main remue les mots jusqu'à ce qu'ils s'ouvrent comme une onde. L'énigme heureuse d'une eau de montagne s'immisce à travers nos vies. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps, nos souvenirs noués à la nuit. C'est le bruit du monde, au coin des villes, sirènes, klaxons, alarmes du siècle, amas de choses jetables et tintamarres de nos pas. L'écoulement du temps, le bruit d'une terre ébranlée où les fenêtres deviennent noires, les toits s'effondrent comme de vastes illusions. La lumière tombe, lourde, tombe, lourde, tombe la lumière. Son tumulte résonne jusque dans les pierres. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps. Écoute l'instant fragile et pur, notre marche au bout des ombres, l'aube recommencée, l'arbre haut des bonheurs et de nos déchirures, le murmure de la haine à l'oreille de l'amour. Écoute l'écho de nos rêves dans le vent qui s'enfuit, le souffle des mers nous enlace comme un corps, choses muettes et nues que ton chant accorde pour éclairer le néant. Une fleur déchire le silence, un mouvement d'herbe le froisse. Écoute les cloches, les pétales, la chair et la joie. Une voix s'avance dans le bégaiement de l'histoire. Œuf, eau, sang, reptiles, poissons, os, arbres, grottes, créatures, hommes, femmes, langue, main, souffle, rêve, rêve, terre, battement, passage, rêve, route, forêt, rivière, fissure, œuf, eau, sang, salive, chute, rêve et chute. C'est le bruit du monde, l'écoulement du temps, choses muettes et nues. Mes forêts, Hélène Dorion.
Si j'étais un poème, je commencerais par Ô lac. Non, plutôt C'était un petit Val. Non, je ne commencerai pas. D'ailleurs, la poésie, c'est quoi? Si j'étais un poème, je serais joli. Toujours? Non, pas toujours. Pas toujours agréable à entendre. Alors la poésie, ça sert à quoi? Si j'étais un poème, je ne serais pas compliqué, alambiqué, tourneboulé, simple, passe-partout. Non, mais compréhensible par tous. Alors, la poésie, c'est facile? Si j'étais un poème, je serais unique. Pourquoi? Car écrit avec le cœur, des fois gros comme cela, d'autres fois triste, ou encore gai comme un pinson qui chante dans un buisson d'épines. Mais alors, si j'ai bien compris, la poésie, c'est une façon de voir la vie. Si j'étais un poème, petit homme. Meriggio. Il tempo rode le ore nel meriggio assolato. Dallo stagno sale lungo le volte del covento il gracidio delle ranocchie. Ampie il silenzio che mi schiaccia, come immagino sotto i miei pensieri. Tu sei lontana, non mi giunge suono alcuno di te, presa dal gioco dei tuoi giorni nel negarti e concederti. Amare è solo amare, è gioia, è luce, è fremito che scaturisce da ogni cosa. Amare è solo amare, non ha spazi per somme e sottrazioni, né per bilance e alchimie. Ecco, volevo dirti questo. Non ci spegniamo inesorabilmente per eccesso di calcolo. Giorgio Cittadini. Midi. Le temps ronge les heures au soleil de midi. De l'étang, le long des voûtes du couvent, monte le coassement des grenouilles. Il emplit le silence qui, tel un rocher, m'écrase du poids de mes pensées. Tu es au loin. Il ne m'arrive aucun son venant de toi, qui est prise par le jeu de tes journées entre refus et acquiescement. Aimer n'est rien qu'aimer, joie, lumière, frémissement qui agit de toutes choses. Aimer n'est rien qu'aimer, et n'a de place pour les additions et les soustractions, les bilans et les alchimies. Écoute ce que je veux te dire. Nous nous éteignons inexorablement dans l'excès des calculs. Giorgio Cittadini.